se nos pide que encontremos la antiderivada de cada función. La antiderivada de f de zeta es la familia de funciones cuya derivada es f de zeta, y podemos expresar una antiderivada más formalmente mediante el uso de una integral indefinida. La antiderivada de f de zeta es igual a la integral indef de 2 secante cuadrada zeta plus 5e. Al poder de zeta plus 3 con respecto a zeta. Y ahora podemos determinar el antiderivado que utiliza el antiderivado fórmula que se muestra aquí a la derecha, o podemos decir que podemos evaluar la integral indef utilizando las fórmulas de integral de la derecha. La antiderivada de 2 secantes zeta al cuadrado con respecto a zeta es 2 tangentes zeta, e incluimos la c más al final. Y luego, más la antiderivada de 5e a la zeta. Con respecto a zeta, que es 5e a la zeta. Y luego, además del antiderivado de 3 con respecto a zeta es 3 zeta. Y luego tenemos el signo más e, la constante de integración, y a menudo identificamos los antiderivados con letras mayúsculas. Así que en este caso, podemos decir que la gran f de zeta, la antiderivada, es igual a 2 tan zeta más 5e. A la potencia de zeta más 3 zeta más c siempre que determinemos una antiderivada, siempre podemos comprobar nuestro trabajo asegurándose en este caso que la derivada de la f grande de zeta es igual a la función dada f de zeta. Por lo tanto, puede que quieras hacer una pausa un video y compruébalo. A continuación, tenemos g de zeta igual menos 3 secante al cuadrado zeta más 5 zeta a la tercera menos 7. Y de nuevo, se nos pide encontrar la antiderivada, que de nuevo, podemos expresar como una integral indef. La antiderivada es igual a la integral indef de menos 3 cosecantes al cuadrado zeta. Más 5 zeta al cubo menos 7 con respecto a zeta. De nuevo, usar las fórmulas integrales o las fórmulas antiderivadas aquí a la derecha. La antiderivada de negativo 3 zeta al cuadrado cosecante con respecto a zeta es igual a menos 3 veces cotangente zeta negativa. Y, a continuación, más el antiderivada de 5 zeta al cubo con respecto a zeta es 5 veces zeta al cuarto dividido por 4 y, a continuación, menos la antiderivada de 7 con respecto a zeta es 7 zeta, y luego tenemos más c, de nuevo, la constante de integración. Simplificando, tenemos 3 cotangentes zeta plus 5 4 veces zeta. Plus 5/4 times theta. Al cuarto menos 7 zeta más c, que de nuevo, podemos expresar aquí como g grande de zeta. Gran G de zeta. La antiderivada, de nuevo, es 3 cotangentes zeta más 5 4 zeta. Al cuarto menos 7 zeta más c. Y una vez más, si quisiera, podemos tomarnos el tiempo para verificar nuestra respuesta verificando que Vg' de zeta igual a pequeña g de zeta. Espero que esto te haya resultado útil.